E parti kaminda ku nos ta indiká ku lo baha tur kategoria di impuesto riba entrada ku 2%. Ta asina kinan nos tin kuater kategoria i promé ku esei dor ku nos ta hisa lokual ku ta bira e belastingvrije voet, pues e entrada di kual bo no mester paga belasting ariba dje. Nos por mira ku e kantidat di persona ku lo benefisiá di esaki ta 36.161 persona. Es desir, 60% di esnan ku ta traha na Aruba. Aruba tin un populashon di un promedio di un 60.000 persona ku ta trahando. Di esaki, 60%, 36.161 persona, no ta bai paga lokual ku ta e belasting ariba nan entrada. Akinan tambe ta kai esnan ku ta disfrutá awor akinan tambe dus di entrada for di penshun. Dus tin un grupo tambe ku ta kai bou di esaki, pero akinan nos ta papiando di esnan ku ta gana ménos di 2500 florin. Ta para un rato akinan si, di kual mi kier duna un parti pa nos por tene den reflekshon, pasobra kiko esaki ta bisa bo? Esaki ta bisa bo si, ku na pais Aruba nos tin ku bai mira bon lokual ku ta e salarionan. Pakiko? Pasobra e yudansa fiskal aki ta pone awor akinan ku 36.161 persona no ta paga lokual ku ta e belasting akinan. Pero di otro banda e ta indiká bo tambe ku tin 60% di lokual ku ta e forsa laboral di nos pais ta gana ménos ku 2500 florin pa luna. Esaki ta un dato hopi importante pa nos tene kuenta kuné i e dato aki tambe despues ora nos hiba e diskushon ku mi sa ku ta bai bin, kaminda ku ta bai indiká dikon no a bini ku BTW, esaki ta e motibonan pakiko bo no ta bini ku BTW di un solo, manera nan ta bisa, un solo tarifa, paso si bo hasi esei e grupo aki lo keda grandemente perhudiká. Anto p'esei e ora einan mi a para djes un rato n'e tabèl aki pa nos tene un rato den nos kabes atras ku bèrdat 60% di nos forsa laboral no ta bai paga riba nan entrada, pero tene na kuenta ku 60% di nos forsa laboral ta gana ménos ku 2500 florin. Esaki ta un kos ku nos tin ku para keto den dje. Nos ta wak ku dor di e kambionan tresí dilanti, bo ta wak e ora einan ku despues e grupo grandi di persona ku ta traha tin un salario e ora einan un tiki mas ku 2500 florin i nan e ora einan ta forma 26% di lokual ta nos forsa laboral i nan pa nan e ora einan klaramente tambe lo konta e rebaho aki paso nan ta bai kai den e tarifa di kual ta kobra e 10% pa lokual ta bira e belasting riba nan entrada. E gráfiko aki tambe ta bisa bo ku por ehèmpel esnan ku ta gana mas hopi plaka, dus ban bisa na Aruba, ta kai den e tarifanan tres i kuater i akinan nos ta papiando di huntu 4%. Pues 4% di e poblashon ku ta traha aki na Aruba ta esunnan e ora einan ku ta kai e ora einan den un salario ku ta kai manera nan ta bisa di 90.000 florin ku e ora einan i mas haltu. Esun último ta e 120.000 florin i despues e ora einan nan ta kai den lokual ku ta e tarifa akinan. Pues nos ta yuda den e parti kaminda ku ta trese alivio pa hisa lokual ku ta e suma liber di impuesto, e ta bai 30.000 florin, e tabata 28.181 si mi no ta ekiboká, un sifra asina. Pero esaki e ora nan ta bai pa 30.000 i tur e kategorianan, pues e ora nan tur e kategorianan di impuesto ta baha ku 2%.